Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Setelah kita mempelajari tentang Syiah beberapa siri, juga tentang Khawarij beberapa siri, maka pada pagi ini kita akan lanjutkan dengan pembahasan tentang Mu'tazilah. Pada minggu yang lalu kita telah pun mulai Mu'tazilah siri yang pertama tentang sejarah kemunculannya, kita juga telah memperkatakan bahawa pada zaman dahulu, pada zaman sahabat, setelah kemunculan Mu'tazilah, itu pahaman yang lebih mendahulukan akal, rasional, logika daripada nas-nas Al-Quran dan As-Sunnah. Terdapat 5 kelompok besar zaman itu. Dan kita pun telah singgung 5 kelompok besar itu secara garis besarnya. Saya ulang balik untuk memudahkan pemahaman. Pertama sekali namanya puak Azariqah. Mereka sebenarnya berasal dari kalangan Khawarij. Ustaz ulang, kita sedang memperkatakan tentang Mu'tazilah. Namun demikian, Mu'tazilah ini banyak diwarnai oleh Khawarij. Antara lain puak yang dipanggil dengan Azariqah. Yang kedua namanya puak An-Najadat, juga dari kalangan Khawarij. Yang ketiga puak Ibadiyah.
Mereka juga dari kalangan Khawarij asalnya. Nah, tinggal dua lagi kelompok zaman itu, yaitu selain yang tiga tadi. Mereka mengatakan bahawa orang Islam yang melakukan dosa besar dihukumkan munafik. Yang tiga tadi, Azariqah, An-Najdat, dan satu lagi Al-Ibadiyah, itu Khawarij. Ada lagi satu puak yang menamakan bahawa orang Islam yang melakukan dosa besar dihukumkan munafik. Dan menurut golongan ini, orang munafik adalah lebih jahat. Orang munafik adalah lebih jahat daripada orang kafir yang secara zahirnya menyatakan kekafiran. Orang kafir menyatakan diri mereka itu orang kafir. Sedangkan orang munafik, menurut pandangan yang keempat ini, lebih berbahaya daripada orang kafir. Adapun golongan yang kelima, dari 5 golongan tadi, golongan yang kelima, mereka adalah ulama tabi'in. Ulama tabi'in. Definisi atau makna tabi'in, orang yang tidak jumpa Nabi, tapi hanya jumpa para sahabat. Mereka tak boleh dikatakan sahabat, tapi tabi'in. Sebab sahabat jumpa Nabi, masuk Islam, dan mati dalam Islam. Terutama Khulafaur Rasyidin yang 4, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu sahabat. Dan lain-lain. Tabi'in yang hanya jumpa sahabat, tidak jumpa Nabi. Nah, golongan tabi'in ini penjelasannya, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Golongan ini berpendapat bahawa orang Islam yang melakukan dosa besar, dia masih lagi dipanggil mukmin. Tetapi pada masa yang sama, dia juga mendapat gelaran fasik. Maknanya orang beriman yang durhaka. Orang beriman yang durhaka. Mereka dipanggil mukmin fasik. Akidah golongan yang kelima inilah, akidah golongan yang kelima inilah pegangan para salafus salih dari kalangan sahabat dan tabi'in. Tetapi setelah muncul puak Azariqah di Basrah dan Ahwaz, tadi kita dah sebut, nomor 1 Azariqah. Muncul Azariqah, maka umat Islam berpecah menjadi 5 golongan, sebagaimana yang disebut di atas tadi. Azariqah, An-Najdat, Ibadiyah, dan golongan satu lagi yang mengatakan mukmin yang melakukan dosa besar, mereka itu adalah munafiqin, dan kedudukan munafiqin lebih berbahaya dari orang kafir. Sedangkan golongan kelima yaitu dari kalangan tabi'in. Mereka lah sebenarnya golongan salafus salih. Golongan yang tidak
mengatakan orang mukmin melakukan dosa langsung kafir, kekal abadi dalam neraka, juga tidak menamakan mereka itu munafikin yang tempatnya kekal dalam neraka karena mereka lebih teruk daripada orang kafir. Sedangkan salafus salih mereka mengatakan bahawa mukmin-mukminat yang melakukan dosa masih lagi ada iman, disebab mereka dipanggil mukmin, tapi iman yang dah mula rosak. Itu sebabnya ada tambahan mukmin fasik. Kalau wanitanya mukminah fasiqah. Wanita yang beriman tapi dah mula rosak iman. Pada zaman inilah muncul Wasil bin Atha. Sebagaimana yang kita sebut, bahwa dia adalah murid daripada ulama terkenal Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dipanggil Hasan al-Basri. Dan atas sebab itulah dia akhirnya memulaukan diri daripada gurunya Hasan al-Basri, maka dia dipanggil dengan Mu'tazilah. Okey. Sekarang kita ingin pindah puak-puak Mu'tazilah. Lihat muka surat 92. Di dalam kitab Al-Farqu Bainal Firaq oleh Al-Baghdadi, puak Mu'tazilah ini ada 22 mazhab. Ada 22 sekte. Ada 22 puak. Kita sebut satu demi satu untuk pengetahuan. Puak Al-Siliyah, puak Al-Huzaliyah, puak Al-Aswariyah, Iskafiyah, Al-Bisriyah, Al-Hishamiyah, Al-Jahiziyah, Al-Himariyah. Ini nanti termasuk yang paling keras, ekstrim, ini dia. Al-Himariyah. Ada lagi puak Ashab Saleh Qubbah, As-Sahamiyah, Al-Jubaiyah, Al-Amrawiyah, Al-Nizamiyah, Al-Ma'mariyah, Al-Ja'fariyah, Al-Murdariyah, At-Tumamiyah, Al-Khabitiyah, Al-Khayyatiyah, Al-Marisiyah, Al-Ka'biyah, Al-Bahshamiyah. Itu semua 22 puak pecahan daripada Mu'tazilah. Banyak. Biasanya penamaan itu berdasarkan nama pelopornya, nama pemimpinnya. Nah, di antara 22 puak di atas, dari 22, ada 2 puak daripadanya yang sangat ekstrim. Yang pertama, Al-Khabitiyah, itu boleh kita lihat pada nombor 18, Al-Khabitiyah, dan satu lagi yang sangat ekstrim, yaitu Al-Himariyah. Kita boleh lihat pada nombor yang ke-6.
Al-Himariyah, maaf yang ke-8. 8 dan 18. 8 dan 18. Tolong tandakan. Dari 22 puak itu, puak yang ke-8 yaitu Al-Himariyah, dan puak yang ke-18 yaitu Al-Khabithiyah, paling ekstrim. Okey, itu sekedar maklumat yang Ustaz ambil dari kitab Al-Farqu Bainal Firaq. Nah sekarang, ini yang paling mustahak. Sekarang kita ingin belajar perkara yang paling mustahak tentang Mu'tazilah, yaitu tentang akidahnya, tentang keyakinannya. Ustaz ulang sekali lagi, dalam Islam memang ada bermacam mazhab. Mazhab boleh juga dikatakan kelompok atau puak atau golongan. Tapi ada dua mazhab dalam Islam yang sangat perlu untuk diketahui. Ada mazhab dalam fiqh, ada mazhab dalam akidah. Mazhab dalam fiqh kita biasa. Mazhab Hanafi yang diasas oleh Imam Abu Hanifah. Mazhab Maliki yang diasas oleh Imam Malik. Mazhab Syafi'i yang diasas oleh Imam Asy-Syafi'i. Mazhab Hambali yang diasas oleh Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Keempat-empat mazhab fiqh ini sudah diiktiraf, diakui semuanya sebagai mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hanafi banyak di Pakistan, Afghanistan, Turki. Maliki banyak di Afrika Barat, Maroko, Tunisia, Aljazair, itu pada umumnya Maliki. Syafi'i banyak di Mesir, sebahagiannya Hanafi. Dan mazhab fiqh Syafi'i boleh dikatakan seluruh Asia Tenggara, Nusantara, Indonesia, Malaysia, dalam bab fiqh tak ada masalah. Dan mazhab Hambali, Arab Saudi. Arab Saudi, mazhab fiqhnya Hambali, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, juga salah satu daripada mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukan Wahabi. Yang mendakwa Arab Saudi Wahabi hanya muncul tuduhan itu dari orang yang tak ada ilmu. Termaktub di dalam perlembagaan Arab Saudi, sebagaimana perlembagaan Malaysia, Ahlus Sunnah wal Jamaah, fiqhnya Syafi'i. Dalam perlembagaan Arab Saudi, Hambali. Sebagaimana negara-negara lain juga Maliki dan Hanafi. Namun demikian, antara mazhab-mazhab fiqh semuanya boleh insya-Allah. Itu sebabnya kita dari Malaysia, dari Indonesia tidak ada masalah bila kita berimam
dengan imam Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah, sebab semua mereka Hambali, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Walaupun di sana sini ada sedikit perbezaan, bukan perbezaan yang asas. Membaca basmalah, mengawali Al-Fatihah secara perlahan, tidak baca kunut ketika subuh, itu adalah perbezaan yang diterima, tidak jadi masalah. Nah, sekarang kita berpindah kepada mazhab dalam akidah. Mazhab dalam akidah, mazhab dalam keyakinan, mazhab dalam i'tiqad, kepercayaan, ini banyak. Sebagaimana kita telah awali dengan mazhab Syiah. Mereka bukan hanya berbeza dengan kita dalam bab fiqh, tapi yang paling ketara perbezaan kita dengan Syiah adalah akidah. Kita dah belajar dah. Quran menurut Syiah bukan Quran yang ada pada hari ini. Sebab termaktub di dalam kitab mereka, Al-Quran yang original itu jumlahnya 17,000 ayat. Kita sudah bincang. Puak akidah yang kedua yang juga sesat, Khawarij. Pantang ada orang Islam buat dosa besar, langsung kafir. Kita tak setuju. Nah, sekarang kita sedang bercakap tentang akidah Mu'tazilah. Mu'tazilah adalah salah satu daripada mazhab akidah, di mana rujukan utama mereka dalam berkeyakinan akal. Akal, logika, rasional, bukan ayat Quran dan bukan hadis Nabi. Pagi tadi Ustaz buat kuliah subuh untuk masyarakat Bangi, khasnya surau Jumaat As-Sabah. Pagi tadi kita sedang membahas Al-Quran dan As-Sunnah adalah rujukan utama akidah. Orang Ahlu Sunnah wal Jamaah, rujukan atau referensi utama dalam mereka berakidah adalah Quran dan Sunnah. Next week, insya-Allah, kita akan bahas pula satu topik, rujukan syariat. Tadi akidah. Syariat bagi Ahlussunnah wal Jamaah adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Itu minggu hadapan. InsyaAllah, bila Ustaz nanti dikirim siang ini tentang YouTube kuliah subuh pagi tadi, Ustaz akan war-warkan, kongsi dalam semua grup insya-Allah untuk dimanfaatkan insya-Allah. Nah, sekarang kita bercakap tentang akidah Mu'tazilah. Sekali lagi ingat, Mu'tazilah adalah mazhab dalam akidah, bukan setakat syariat, bukan setakat fiqh. Walaupun Mu'tazilah terpecah menjadi 22 puak. Ini dia. Walaupun Mu'tazilah terpecah menjadi 22 puak dan saling kafir mengkafirkan antara satu sama lain. 22 puak tadi itu, walaupun sama-sama di dalam payung Mu'tazilah, satu sama lain bercakaran, satu sama lain mengkafir-kafirkan. Namun, terdapat 5 perkara asas dalam akidah mereka sepakati. Walaupun mereka yang 22 saling kafir mengkafirkan antara satu sama lain, namun 22 puak Mu'tazilah tadi sepakat dalam 5 perkara akidah mereka. Nah, apa dia yang 5 itu? Kita sebut semampu yang boleh pada hari ini. Pertama sekali tentang At-Tauhid.
Oh, dengarnya cantik. Kita juga tauhid, Pak Ustaz. Tunggu dulu. Tengok nanti penjelasannya. Yang kedua, al-adlu, keadilan. Oh, juga cantik, Pak Ustaz. Betul tak kita juga dituntut agar berlaku adil? Tunggu dulu. Nanti kita akan bahas apa makna keadilan menurut Mu'tazilah. Yang ketiga, janji baik dan janji buruk. Al-wa'du wal-wa'id. Yang keempat, tempat di antara dua tempat. Manzilatun baina manzilatain. Orang yang beriman, Muslim, yang melakukan dosa besar, di akhirat mereka tak masuk syurga juga tidak masuk neraka. Itu maknanya mereka akan berada di suatu tempat di antara dua tempat. Syurga tidak, neraka pun tidak. Nah, yang terakhir, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Amar ma'ruf nahi munkar. Mesti mengajak manusia ke jalan ma'ruf dan melarang manusia terlibat dengan kemungkaran. Okey. Dari sudut istilah, macamnya hampir sama dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi tunggu dulu. Apa makna tauhid menurut Mu'tazilah? Kita akan bahas. Asas pertama Mu'tazilah adalah keesaan Allah, atau yang dipanggil dengan tauhid. Pak Ustaz, ada perbezaan ke antara tauhid Mu'tazilah dengan tauhid Ahlus Sunnah? Ada. Kita baca sedikit. Menurut keyakinan Mu'tazilah bahwa Allah tidak serupa dengan makhluk. Betul? Allah tak serupa dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan seorang jua pun. Dan tidak mungkin berlaku ke atas Allah apa yang berlaku pada makhluknya. Makhluk boleh mati, Allah tak mati. Makhluk boleh sakit, Allah tak sakit. Makhluk boleh terlupa, tapi Allah tak boleh terlupa. Betul? Pandangan ini sungguh tepat dan hak. Yes, Ustaz sebut. Pandangan di atas sungguh tepat dan hak. Benar. Tetapi sayangnya, ini sayang. Keyakinan tauhid ini telah mereka selewengkan dengan dakwaan kononnya Allah hanya mempunyai zat sahaja dan Allah tidak memiliki nama. Allah juga tidak memiliki sifat. Karena jika Allah memiliki sifat, bermakna pada Allah ada dua oknum. Yang satu zatnya dan yang satu lagi sifatnya. Jadi tentulah tidak logik Tuhan yang Maha Esa itu terdiri dari dua oknum. Ada Tuhan zat dan ada Tuhan sifat. Di sini perbezaannya antara tauhid Mu'tazilah dengan tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita baca sedikit. Atas dasar pemikiran di atas, maka menurut Mu'tazilah, Allah melihat dengan zatnya, bukan dengan sifatnya. Allah berkata-kata dengan zatnya, bukan dengan sifatnya. Mereka mendakwa Allah tidak memiliki sifat. Nah, ini kemuncaknya. Ini kemuncaknya perbezaan antara tauhid kita Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan tauhid Mu'tazilah. Kononnya bagi mereka itu tauhidnya solid, kata mereka. Tapi kita Ahlus Sunnah wal Jamaah bantah keras.
Sebab Allah apabila punya zat, pada masa yang sama juga punya sifat, tidak bermakna Allah itu berbilang-bilang. Kita terus sedikit lagi. Muhammad Al-Baghdadi, ini pengarang kitab Al-Farqu Bainal Firaq. Apa kata Al-Baghdadi? Mereka mendakwa Allah tidak melihat dirinya dan selainnya. Sampai ke situ. Allah tak melihat diri Allah. Allah juga tidak melihat segala sesuatu. Juga tidak dapat melihatnya. Dan selainnya, yakni selain Allah, tidak dapat melihat Allah. Betul? Betul? Kita tidak dapat melihat Allah. Karena dia maha ghaib. Tapi sampai mendakwa, Allah pun tak dapat melihat dirinya sendiri. Ini dah melampau. Mereka berbeza pendapat. Apakah dia dapat melihat makhluknya atau tidak? Berbeza pendapat. Ada yang mengatakan Allah boleh melihat makhluknya, melihat kita. Ada pula pendapat dari kalangan Mu'tazilah, Allah tidak dapat melihat makhluknya. Sebahagian mereka berpendapat dia dapat melihat makhluknya, dan sebahagian lagi berpendapat dia tidak dapat melihat makhluknya. Mereka juga mendakwa Al-Quran. Mereka juga mendakwa Al-Quran adalah hadis, yakni baharu. Dan kebanyakan mereka sekarang mendakwa Al-Quran itu makhluk. Okey. Menarik pandangan ini. Pak Ustaz, di mana salahnya? Bagi kita yang baru mendengar, ini akidah Mu'tazilah, sepertinya macam sama. Di mana salahnya Pak Ustaz? Allah memang Maha Esa. Kita juga berkeyakinan Allah Maha Esa. Tapi keyakinan Mu'tazilah yang beza dengan kita, Allah tidak punya nama. Dan Allah tidak punya sifat. Nah, kalau begitu, Allah tidak melihat ke? Allah tidak mengetahui ke amalan makhluknya? Allah tak mendengar ke apa yang diucap oleh makhluknya? Mereka jawab, Allah mendengar. Tapi Allah mendengar dengan zatnya, bukan dengan sifatnya. Allah melihat, tapi Allah melihat dengan zatnya, bukan dengan sifatnya. Allah mengetahui, tapi Allah mengetahui dengan zatnya, bukan dengan sifatnya Al-Alim atau Al-Ilmu. Sampai-sampai Allah berkata-kata, tapi Allah berkata dengan zatnya, bukan dengan sifatnya kalam. Beza tak? Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah pula berkeyakinan Allah ada zat dan Allah ada nama. Malah Allah juga ada sifat. Tapi kita tak pernah mengatakan Allah itu tiga. Allah zat, Allah nama, Allah sifat. No. Kita katakan Allah ada nama, Allah sendiri yang sebut. Kita boleh lihat pada surat Al-A'raf ayat 179. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang baik, al-asmaul husna. Oleh sebab itu panggillah Allah dengan menyebut nama-namanya itu. Maaf, Ustaz ulang. Al-A'raf 180. Tadi Ustaz tersalah sebut 179. 179 itu ayat walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Nah, satu ayat sesudah itu walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Malah Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat 22 dari surat Al-Hasyr. Huwallahu allazi la ilaha illa huwal. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa. Al-Aziz, Ar-Rahim, Al-Malikul Quddus, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Musawwir. Sangat banyak ayat-ayat Quran yang menyebut nama-nama Allah. Dalam surat Al-Fatihah saja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik. Semua itu adalah nama-nama Allah. Dikuatkan lagi pula dengan hadis Nabi yang sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa kata Nabi? Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma. Mi'atan illa wahida. Man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Hadis sahih Bukhari Muslim. Itu pandangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau ingin selamat, kita mesti percaya Allah selain memiliki zat, Allah juga memiliki nama. Dan kita dah belajar di dalam kitab Al-Asma'ul Husna. Satu kaedah. Apa dia itu kaedah, Pak Ustaz? Formula. Di mana bunyi formula atau kaedah itu? Di dalam setiap nama Allah mesti ada sifat Allah. Di dalam setiap nama Allah mesti ada sifat Allah. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya lalu dia tidak memiliki sifat di dalam nama tersebut. Mustahil. Allah menamakan dirinya Al-Alim, yang maha mengetahui. Mestilah ada di dalamnya sifat ilmu. Al-Alim itu nama, kita panggil Allah ya Alim, ya Alim, alimni. Wahai Allah yang maha mengetahui, berilah aku ilmu. Ya Rahman, ya Rahim, irhamni. Wahai Allah yang maha pengasih, lagi maha penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Ya Latif, ultufni. Wahai Allah yang maha lemah lembut, berilah aku sifat lemah lembut.
adalah mustahil kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha melihat tapi dia buta. Mestilah ada sifat basar. Kalau Allah menamakan dirinya As-Sami', Maha mendengar, mestilah di dalamnya ada sifat sama. Mustahil Allah peka. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, mestilah ada sifat kalam. Mustahil Allah bisu. Itu pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana yang Ustaz telah jelaskan di dalam kitab Al-Asma'ul Husna. Itu sebabnya bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Quran itu kalamullah. Ini kemuncaknya. Al-Quran itu makhluk atau bukan makhluk? Ahlus Sunnah kata dia bukan makhluk. Sebab Quran adalah kalamullah. Kalamullah adalah wahyu. Bila dikatakan Al-Quran adalah makhluk, bermakna Allah juga makhluk. Ustaz buat contoh. Nama Allah Al-Hayyu. Apa makna Al-Hayyu? Maha hidup. Apa sifat yang ada di dalam Al-Hayyu? Hayat. Al-Hayyu nama, hayat sifat. Nama Allah Al-Hayyu, lalu sifatnya hayat. Hayat ini makhluk atau bukan makhluk? Jawabnya bukan makhluk. Sebab bila hayat di sisi Allah, hidup di sisi Allah adalah makhluk, maknanya Allah boleh mati. Al-Qawi, Allah Maha kuat. Sifat yang ada di dalam nama Allah Al-Qawi, quwwatun. Apakah quwwatun itu makhluk atau bukan makhluk? Jawabnya bukan makhluk. Sebab bila quwwatun di sisi Allah adalah makhluk, maknanya Allah boleh sampai ke peringkat lemah. Lain dengan quwwatun yang ada pada ustaz. Betul tak? Sehari demi sehari semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Tiba masanya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh berlaku ke atas udai, sebab udai makhluk. Walaupun sekarang ini udai ada hayat, tapi hayat udai akan berakhir. Sebagaimana juga hayat semua para pendengar dan para pemirsa. Dulu tidak pakai kacamata. Dah mula makin tua, makin rabun pakai. Ada orang yang mendengar sampai ke peringkat sudah kurang pendengarannya. Begitulah berikutnya. Oleh sebab itu, analogi atau kesimpulan yang diambil oleh Mu'tazilah, bila Allah itu dikatakan mempunyai nama, mempunyai zat, mempunyai sifat, bermakna Allah itu berbilang-bilang, ada Allah zat, ada Allah sifat, ada Allah nama. Analogi atau kesimpulan yang Mu'tazilah buat ini sebenarnya kesimpulan orang yang tak ada akal. Kesimpulan orang gila. Orang yang tidak waras. Walaupun mereka mendakwa, mereka orang yang pandai menggunakan akal. Mu'tazilah, orang yang mendewa-dewakan akal. Sebenarnya kesimpulan yang mereka ambil, bila Allah ada zat, Allah ada nama, Allah ada sifat, bermakna Allah berbilang-bilang. Coba ikuti prinsip ini.
Umpamanya satu orang, namanya Muhammad. Masya Allah, Muhammad itu penyabarnya. Penyabar itu sifat. Muhammad itu pemurah. Selain dia penyabar, dia juga pemurah. Masya Allah, Muhammad itu selain penyabar, pemurah, ramah pula. Muhammad seorang yang penyabar. Muhammad seorang yang pemurah, dermawan. Muhammad seorang yang ramah. Apakah itu bermakna Muhammad tiga orang? Apakah itu Muhammad tiga orang? Yang bila kita bawa dari sudut pandangan Mu'tazilah, Allah itu zat. Betul? Allah itu zat. Sedangkan penyabar, pengasih, penyayang, hidup, itu adalah sifat. Dengan kata lain, zat satu boleh memiliki sifat yang banyak. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah memiliki 99 nama. Dan menurut kaedah, setiap nama itu mesti ada sifat. Pada 99 nama itu saja bermakna ada 99 sifat Allah. Sifat hayat diambil daripada namanya Al-Hayyu. Sifat qiyamuhu binafsi, dia dapat berdiri dengan sendirinya tanpa pertolongan, diambil daripada namanya Al-Qayyum. Sifat rahmat diambil dari namanya Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sifat mulk, berkuasa, diambil daripada namanya Al-Malik. Sifat basar diambil dari namanya Basirun. Sifat sama' diambil dari namanya Sami'un. Basirun, Sami'un. Sifat ilmu yang mendalam diambil dari namanya Al-Alim. Itu sebabnya sebenarnya kita dilarang membatasi nama Allah. Maaf, membatasi sifat Allah hanya 20. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mensyaratkan untuk masuk syurga awak mesti tahu 99 nama Allah. Betul tak di dalam 99 nama Allah itu saja sudah ada 99 sifat. Kalau kita hanya memiliki atau mengetahui sifat Allah hanya 20, di mana 79 sifat Allah lagi kita buang? Di mana? Sedangkan syarat untuk masuk syurga, awak mesti tahu dan yakin dengan 99 nama Allah. Yang di dalam 99 nama Allah tersebut tersirat di dalamnya 99 sifat. Tanya diri dan jawab sendiri. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini bila kita bercakap tentang tauhid. Tauhid di kalangan Mu'tazilah
tak sama dengan makna tauhid di kalangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Khasnya dalam bab sifat. Dengan kata lain, Allah ada zat. In the same time, Allah juga ada nama. Pada masa yang sama, Allah juga ada sifat. No problem. Jangan ikut tauhid menurut Mu'tazilah. Ustaz buat contoh. Dulu zaman kecil kita hanya tahu blackboard. Hari ini ada whiteboard. Yang namanya zat itu board. Papan. Dia boleh jadi hitam, dipanggil blackboard. Boleh dicat dengan putih, namanya whiteboard. Boleh zat yang sama board itu menjadi blue board. Boleh menjadi green board. Boleh menjadi gray board. Board tetap. Itu yang namanya zat. Sedangkan black, blue, white itu hanya sifat yang mendatang. Mudah-mudahan penjelasan ini dapat kita fahami. Sekali lagi, Ustaz ingin jelaskan sebelum masuk kepada sifat yang kedua atau akidah yang kedua. Quran menurut Ahli Sunnah wal Jamaah bukan makhluk. Sebab dia adalah sifat bagi Allah. Dan sifat bagi Allah tidak binasa, tidak berakhir. Apalagi Al-Quran itu wahyu ilahi. Adapun yang boleh koyak, yang boleh rosak, boleh terbakar, itu adalah kertas. Kertas itu bukan Quran. Sebab definisi Al-Quran adalah wahyu Allah yang diturunkan kepada Rasul yang terakhir bernama Muhammad dalam bahasa Arab melalui malaikat Jibril. Yes, itu dia Al-Quran. Bukan yang kertas ini, bukan. Hadirin dan hadirat. Yang kedua, keadilan. Akidah yang kedua atau asas kedua keyakinan Mu'tazilah adalah keadilan. Mereka percaya Allah Maha Adil kepada semua hamba-Nya. Betul? Oleh itu Allah akan memberi ganjaran pahala kepada manusia yang melakukan amal saleh. Betul? Dan dia akan menyiksanya jika ia melakukan dosa atau durhaka. Betul? Setakat ini betul. Atas dasar pemikiran ini, maka mereka mendakwa bahwa Allah tidak mencipta perbuatan hamba-hambanya. Tetapi manusialah yang mencipta perbuatannya sendiri. Manusia bila taat, itu adalah perbuatannya sendiri. Kalau dia berzina, berjudi, itu adalah perbuatannya sendiri. Atas sebab itu, seseorang yang berzina, berjudi, tempatnya neraka. Sebab dia yang buat. Allah tidak akan menyuruh kecuali apa yang dia kehendaki. Dan dia tidak melarang kecuali terhadap apa yang dia benci. Betul? Allah menyukai wali terhadap semua kebaikan yang disuruhnya. Dan Allah berlepas diri
bari'un, daripada semua kejahatan yang dilarangnya. Setakat ini seolah-olah hampir sama dengan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Tetapi dengan keyakinan tersebut, maka Mu'tazilah mempercayai bahawa semua perbuatan manusia, apakah perbuatan baik atau perbuatan jahat, adalah ciptaan manusia itu sendiri. Nah, dari sudut ini, Mu'tazilah hampir sama dengan Qadariyah. Hampir sama dengan Qadariyah yang kita pernah sentuh di dalam buku Akidah 2. Apa yang mereka buat itu bukan ciptaan Allah. Oleh itu, dalam hal sifat, mereka menganut fahaman Jahmiyah, yakni mengingkari sifat bagi Allah. Itu Jahmiyah, yaitu ta'til. Allah tak punya sifat. Dan dalam hal takdir pula, mereka menganut fahaman Qadariyah, yakni setiap insan itu ada kodrat untuk menentukan nasib mereka masing-masing, yaitu mengingkari adanya hubungan qada dan qadar dengan perbuatan manusia. Mereka tidak mengakui adanya qada dan qadar terhadap perbuatan manusia. Manusia bila buat, dia yang buat. Manusia apabila buat jahat, dia yang buat jahat. Tidak ada kaitan dengan qada dan takdir Allah. Hakikat di atas diperkuatkan lagi oleh Ibnu Hazm Az-Zahiri. Apa kata Ibnu Hazm Az-Zahiri? Mu'tazilah berkeyakinan bahawa semua perbuatan manusia, apakah pergerakannya atau diamnya, dalam ucapannya dan perbuatan mereka, bukan ciptaan Allah. Ini nanti akan kita bahas dengan panjang lebar kemudian. Apakah betul? Jawabnya tidak. Ustaz sebut singkat saja, supaya jangan samakan kita dengan Mu'tazilah. Ahlus Sunnah berbeza dengan Mu'tazilah. Ahlus Sunnah wal Jamaah mencipta manusia. Manusia, sekujur badan kita ni dicipta. Ahlus Sunnah wal Jamaah juga berkeyakinan semua perbuatan manusia juga adalah makhluk. Jadi makhluk dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan hanya diri manusia dicipta oleh Allah, juga perbuatan manusia adalah dicipta oleh Allah, juga adalah makhluk. Sebab dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang wujud ni dua saja. Dalam bahasa Arabnya dipanggil Khaliq, yang mencipta, dan selain yang mencipta adalah makhluk. Makhluk ini maknanya yang dicipta. Yang pertama Khaliq, pencipta, creator, Allah, dan yang dicipta, creation. Oleh sebab itu, kalaulah manusia saja makhluk, lebih-lebih lagi lah segala yang muncul dari makhluk ini juga automatically adalah makhluk. Hanya saja Allah ambil kira apa yang makhluk buat. Yes. Kalau dia buat jahat, dia layak mendapat pahala. Itu maknanya Allah ambil kira usaha manusia. Allah beri pahala ganjaran. Hadir majlis ilmu layak mendapat kemudahan bila meniti siratal mustaqim. Buat salat sunat qabliyah subuh
layak mendapat ganjaran lebih baik dari apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Begitu juga sebaliknya, andai kata awak buat jahat, durhaka pada mak bapak, berzina, berjudi, minum arak, awak juga layak mendapat siksaan di akhirat apabila awak tidak tobat. Yes. Namun demikian, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, perbuatan manusia adalah makhluk Allah, bukan perbuatan manusia. Beza tak? Beza antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Mu'tazilah. Sebabnya menurut Mu'tazilah, karena manusia buat maksiat, dia sepatutnya dan wajar dihukum masuk neraka untuk selama-lamanya kalau dia tidak taubat kepada Allah. Sebab itu perbuatan dia. Yang jelas menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, perbuatan makhluk adalah makhluk, bukan perbuatan manusia. Hanya saja perbuatan manusia diambil kira oleh Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ayat 29 surat Al-Kahfi, wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan hai Muhammad kepada hamba-hambamu, kepada umatmu, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu. Siapa ingin beriman, silakan beriman. Dan siapa yang ingin memilih kufur, ingkar, silakan kufur. Allah Subhanahu wa taala hibur Nabi Muhammad supaya jangan fras dalam menyampaikan kebenaran. Orang terima tak terima itu urusan mereka. Sebab dia ada kaitan dengan taufik daripada Allah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam hauqalah, la haula wala quwwata illa billah. Kita sebenarnya tidak ada daya. Kita juga tidak ada kekuatan kecuali dengan taufik Allah. Oleh sebab itu istilah yang selalu kita dengar, memang usaha di tangan kita, tapi ketentuan itu di tangan Allah. Kita merancang bermacam-macam rancangan ingin buat, malah dah buat pun, congak kita akan sukses, congak kita akan berhasil, congak kita akan beruntung. Ada kemungkinan tak apa yang kita kehendaki itu akhirnya tidak berhasil? Nah, ini ada usaha pada kita memang betul, tapi segala-galanya itu adalah daripada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya pengakuan inilah mengapa kata Nabi, bila hendak keluar rumah, bila hendak makan, baca bismillah. Dengan nama Allah. Dia mengandung makna memohon pertolongan. Ingin keluar rumah, bismillah. Tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kata Nabi, siapa baca doa itu dia akan selamat pergi dan sampai kembali. Namun demikian kita tetap disuruh supaya cermat dalam memandu, diikuti pula dengan pakai tali keledar atau belong, semuanya itu usaha. Namun apabila akan aksiden juga walau kita berhati-hati.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Mu'tazilah dalam hal ini sama dengan Qadariyah yang mendakwa kononnya segala sesuatu ditentukan oleh diri kita sendiri. Tidak ada campur tangan Allah. Nampaknya kita kehabisan masa, kita sambung 3 lagi akidah Mu'tazilah yang belum sempat kita sebut pada pagi ini, yaitu yang ketiga, janji baik dan janji buruk. Yang keempat, Muslim yang melakukan dosa nanti di akhirat dia akan berada di antara 2 tempat, antara syurga dan neraka. Masuk syurga tidak karena dosanya, masuk neraka juga tidak karena imannya. Dan yang terakhir tentang amar ma'ruf nahi munkar. Insya-Allah kalau panjang umur kita akan jumpa minggu hadapan untuk membahas 3 lagi akidah Mu'tazilah yang patut kita ketahui. Yang pertama tadi tentang tauhid. Yang kedua tentang keadilan. Tetapi kita kena faham, walaupun kita juga memperjuangkan tauhid dan keadilan, tapi pemahaman mereka berbeza dengan pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakannya. Dan perlihatkan jugalah sebaliknya kepada kami kesesatan akan kesesatannya, kebatilan akan kebatilannya, dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan kebatilan tersebut sejauh-jauhnya. Allahumma rfa'anna al-bala wal waba wa sayyil asqam wa COVID-19 min biladina wa bilad jiranina wa min ikhwanina wa min aqribaina wa min usratina birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, angkatkanlah segala bentuk bala, wabak, penyakit yang berjangkit serta COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Lebih-lebih lagi penyakit COVID-19 yang diderita oleh jamaah kami tak kira di mana mereka berada, dan lebih lagi khusus permohonan kami, Engkau angkatlah COVID-19 ini daripada keluarga kami, kaum kerabat kami, kenalan baik kami. Sembuhkanlah penyakit mereka ya Allah. Nama-nama mereka tak dapat kami sebutkan di sini, tapi Engkau Maha tahu ya Allah. Sembuhkanlah penyakit mereka ya Allah, sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Kami juga mohon kepada para murabbi dan para hufaz di Batam mendoakan untuk jamaah kami yang berada di Malaysia supaya didoakan. Mudah-mudahan doa para murabbi dan penghafal-penghafal Quran tersebut Engkau kabulkan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.